Lu capek amat, Teng? Ya, gua habis dari atas. Ya, lemah lu. Lu kayak betong apa tegar? Ay, gua juga lemes ini. Tadi udah. Kok ada suara-suara kayak hajatan ya? Iya itu. Kali ada makanan ya? Lumayan, Teng. Gua lapar banget ini. Gua juga haus. Gua amplop kosong kata dia. Kagak. Ya, iyalah. Kali aja nyari aja. Yuk, ayo, ayo. Ayo. Cek, Teng. Kira ada hajatan kali. Cek, iya. Gua udah lapar banget lagi. Ya, hidup gituan. Ayo. Iya. Emang orang kita samprokan tadi gua udah lapar banget nih. Gua haus banget lagi. Gua kayak di Alfa ya. Lu sih gagah-gagah banget. Buset, kita jalan mulu. Nggak sampai-sampai. Lu lemah banget. Tuh, gua juga ini. Lagi ya Allah, sabar apa? Ayo ah, udah. Haus banget gua. Cek. Nih ada air nih, minum aja nih. Buset. Corona gua ini mah. Gua ceburi dulu. Ah, lebay banget. Tadi lu. Mata lu kotok. Oh, ada warung. Cek. Iya, warung ya. Gitu. Gua punya temen dikata blow on, tapi udah kuliah. Dikata gila tapi hidup duit. Aduh. Bisa lu Teng ah. Dikata kuliah tapi hidup duit. Hah? Kok begitu doang? Gue punya temen dikata kuliah tapi lah.